Selâm aleyküm dostlar! Bugünki videomızda biz sizge Bahçisaray rayonınıñ Markur köyünde yerleşken eski qırımtatar evini köstermege isteymiz. Keliñiz beraber seyir eteyik. Kel, kel, kel mında! Ne? Vay, maşallah, nasıl dülber! Anda baq, balkonı da bar edi. E, bekim cam sofa. Hozâyeva! Ağa, siziñ adıñız ne? İsmail. Mında anamnıñ alası yaşay. Anam bu köyde doğma. İsmail ağanıñ aytqanına köre, bu ev 1920-nci seneleri qurulğan. Sürgünlikten evel bu evde onıñ anasınıñ alası Abibe yaşay edi. Vatanğa qaytqan soñ İsmail ağanıñ anası bu evni satın aldı. Soñra evge aşhane ve mahzen qoşuldı. Şimdi İsmail ağa bu evde bir özü yaşay. Dostlar, Ğayret kanalımızğa abune oluñız! Yañı videolarda körüşkence!